Hai, kembali lagi bersama saya dalam sesi unboxing. Kali ini aku ada check out Moel yang Crush on Coffee series. Ini ada 6 varian sama 1 secret. Apakah kita akan dapat secret? Langsung unboxing aja ya guys. Wow, lucu, ini soft banget sih warnanya. Wow. Ya, ini adalah earphone bag ya, earphone bag. Jadi ini belakangnya ada resleting gitu untuk taruh earphone. Ini lucu ya, pouch ini. Ada kepala 2 biji gitu. Tapi overall oke lah. Okay, thank you for watching. See you on the next unboxing video. Bye.